What is the way forward? The way forward is that we have to promote economic empowerment of people in our region, that the people should not be coming here. Why did it take so long for SADC to start having those discussions? No, it has always been there, but we just... Can you understand the frustration of the South Africans? Let's put it this way. Perhaps those we employ, the foreign nationals, should perhaps be asked why they are not employing South Africans. In Malawi, we have Zulus who moved from here to be settled in Zimba. We have other Sungolians who have been there. They don't have any papers. Mwasula bwanji amalanzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama chigawo chakumasana kukuthamanga nkhani yokhuzana ndi Minister of Foreign Affairs Honorable George Chaponda. Ineyo ngati Cliff Chinyama activist ndinamva interview yomwe anapanga a George Chaponda, analankhula a George Chaponda. For my understanding, ndimaziwa kuti word ina iliyonse, speech ina iliyonse, wina aliyense amayitanthauzira ndi mmene wayimverera. Kwa ineyo ndimaona a George Chaponda akunena kuti South Africa ndife pali ubale waukulu. South Africa ndi dziko lomwe ndithu linalo mtundu waukulu kumene koko ndi angoni. So kumalawi kunonso tili ndi angoni amene amakhala mdziko muno kuchokera kale ane amakhala anthuwo opanda mapepala kusonyeza kunena kuti si alendo. Kumva kwa ine ndimamva choncho andi ndili ndi chikhulupiriro ndi zomwenso a George Chaponda amathandauza. Koma pakuti china chilichonse kumalawi kuno timachimva mwandale ndi mmene zikuthamangira mucha. Kukhala ngati kuti a George Chaponda akunena kuti angoni mdziko muno ndi obwera kapena angoni athamangisidwe, koma asichoncho. Ndale zothana sizingamange Malawi. Tiyeni tipangeni ndale zachitukuko. Adakhuzidwa anzathu ku South Africa pa nkhanza zomwe akulandira kuthamangisidwa. Minister of Foreign Affairs tinaona atatengapo gawo kutumiza ndithu mabasi. Mwa ena amene akutengedwa kumene kuchako ndi angoniso. Amene tikukatenga ndi angoni akwathu kunoko kuliko kodi ku Malawi. Zomwe zikuchita kutanthauziratu kunena kuti nduna ija kulankhula kumene kuchako sukuti imagawa mtundu mdziko muno. Inu angoni mdziko munomo timachita kuziwa madera awa achingoni, ukunzimba madera achingoni, anthu okhazikika mdziko muno. Nkumasankhidwa maudindo osiyanasiyana mdziko muno. Alayishuwa kuti munthu angabwere kukanena kuti angoni ndi obwera mdziko muno, dziko lino silawo. Kulankhula timalankhula mosiyanasiyana. Chingerezi ichi chikamalowa m'makutu mwathu timachimvanso motani kodi mosiyanasiyana mmene tingathe kumvera munthu akulankhula chichewa. Anthuso atha kumamumva mosiyanasiyana.
Ineyo ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti a George Chaponda samatanthauza zomwe anthu mmene mukukambira nkhani kubweretsa ma platform osiyanasiyana. Kuchokera kale mdziko muno mwakhala mukukhala angoni ayawonso obwera mdziko muno, ngakhale alomwe amene soli mtundu wa George Chaponda ndi obweranso yani kodi mdziko muno. So sindikukhulupirira kunena kuti a George Chaponda angakabwere mopanga attack mtundu wa chingoni. Palibepo attack pamene pacha, koma kumalawi kuno timapanga create nkhani kamvedwe. Nchifukwa ndikunena mobwereza panopa kuti mwa anthu amene akuthawisidwa choka ku South Africa mmene mujamo muli angoni. Ngakhale dziko la South Africa amene wawa chifukwa kuti akuziwa kuti anthu amene wawa ndi aku Malawi akunena kuti zipitani kwanu ku Malawi ngakhale muli angoni. Sanganyamuke munthu anthu akumzimba ndi ambirimbiri akumapita ku South Africa ali nawonso gulu lokhuzidwa kuthamangisidwa umeneko kumabwera mdziko munomo lawo ngakhale chifukwa kuti akuziwa kunanso kuli angoni. So kulankhula kumene kujakanankhula a George Chaponda sakutanthauza ngati zomwe Amalawi tikuzitengera. Izizi zikungoonetsera kuti ndale zathu za ku Malawi kunoko timapanga zinthu zosatana zofuna kuthana. A George Chaponda ni munthu wophunzira, ngakhale kubadwa amabadwa dziko munomo angoni anapeza dziko lake lili lomwe lino. Alaishuwa kuti angamakabwere kuti speech manager imatulusa pofuna kunena kuti akusankhana mitundu tikusankhana mitundu mdziko muno kamene zikutanthauza kuti angoni ndi obwera mdziko muno. Pamene pajapo amanena kuti pali ubale waukulu pakati pa dziko lino ndi South Africa. Chifukwa dziko linonso muli angoni amene anachoka ku South Africa amene ndithu anapanga seto kuliko kodi kunoko ndipo amakhala mosati kuti ngati iwowo ndi alendo, amakhala ngati dziko lawo. Zomwe amafuna kuonetsera kunena kuti pali ubale waukulu dziko lino ndi South Africa osati kuwasala angoni a dziko munomo. Ayi akuluakulu teni tizilankhula, to be honest, tizitha kuzindikira chinthu ndi mmene chikubwerera osati ndale zotani kodi ndale zothana. Palibe nkhani apapo, koma ku politics kukhala nkhani. A George Chaponda asala mtundu wa chingoni. Ngoni nchewa mlomwe yawo mtumbuka ndithu ndi mitundu yomwe ili mdziko munomo yokhazikika. Palibe munthu amene angasinthe, palibe. Mwapanga bwanji Amalawi? Tatiyeni tizilankhula zinthu zomwe zili zona. Kuona kwa ine Cliff Chinyama, kumvanso kwa ine speech ijayo George Chaponda amanena kunena kuti pali bondi yayikulu pakati pa dziko la South Africa ndi dziko lino. Fa dziko la South Africa kuli angoni ochuluka kwambiri amene amayimirira dzikolo, kunonso kuli angoni ndife amozi nzomwe amatanthauza amene paja. Cliff Chinyama.